Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان روچین رادیو دنگ گلدن باش کودارین هجه ایرو هفته نیسان 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امین روچین سریس به پیشکش بکندم دم آزادی ریبراپویا لاتینای سوسیولوژی آزادی یا ریبراپو هات داناسین فکر و رامان ریبراپو یا و گلن جهان ری دوام دیگه پرتگال ریبراپو سوسیولوژی آزادی جوالی باسیلیس مالوس و هاتی ورگراندن و به پیشنگ جواکناز و فیلسوف ایرلندی یونگ هولوف لوشانخانه ستاسی هاته وشاندن داناسینا پرتگال لکومله روزنامه‌وانان یا آتینای پیکات ورگروان پرتگال جدناوده گلک نویسکار و روشنبیر جامده بون فیلسوف مکسیکایی پروفسور یونگ هولوف کو پیشنگ دیا پرتگال نویسیه بریا سکایپ تهولی داناسینه بو لچار نیسانه لرینس اورانگوس هات پیروز کردن لفرانسا باجار لرینس اورانگوس پیشنگ مساجنه یا چیچک روزبونا ریبراپوات پیروز کردن ده پیروز باهیه ده لسر پارادیگمای ریبراپو هفتناتن کردن لسر ناوی تفگراجینه کرد فرانسه گونش آردینچ آخوی گود تزن شهرستانی دموکراتیک ریبراپو دینامیزه که نویا شورشگری آفراندیه لسر ناوین دا جواکا دموکراتیکا کورجی فیسی وارتو آخوی گود روش بنا ریبراپو جبو گلمه میلادا رزگاری و آزادیه ریبراپو ناوین ده که هیزه یا ایدولوژیک آفراندیه او بویا بنگی ها یکی تیا دموکراتیک آنتوی و آزادیه پشتی خفتنان گرسه لسر سترانا گووند گریده او دروشن برس کرن پیروزبای نوروز بردوام دکه لآوستوریا باجار لینسی به تبلیغونا گله کسان روزبونا ریبراپو و نوروزات پیروز کرن لی پیروزبای دا آلیکار شاردار باجیر تین بولوکس آخوی گود هبونا کردان لهرمه جهه کفشیه هر و بناوه شاردار لینسی نوروز لگل کرد پیروز دکم پشره هفسوی کنجواک آزاد احمد زیرک و دیلک کارامانجی آخوی نگوتن ای سال ببانگ ریبراپو نوروز هم بواته تر بو جبر و لطوای جهان مروف هریکن قاد نوروز و داخوز آزادی ریبرتی کرن اگر آشتیتی خوستند و آزادی فیزیکی ریبراپو پیک وره پشت خفتنان هنرمند روتین دا و گلک هنرمند اندن سترانگوتن و گل گووند کرده لندن جبو سلاف کرنا برخوادارا آماره مشهد پیکانی مساجنه یا جران لندن جبو روشبونا ریبراپو مشک گرسی پیکانی گرسی لگل اندام میتسا گل کرد و تچشه لبر پرتوخانه ووند گرینس کومبو لسرنا و مساجنه گل پازارچک آخوی گود اف بانک مانیفستو جان آزاد یا جنایه با آزادی جن آزاد جوakt او جمسو گرده به دوید سری در جن او جوان لوی بانگی خودی در بکوه پشر نونر تچشه آخوی بالکشان سربان خلان ام جوان تکوشنا خود دومینن حتی آزادی ریبرتی مسو گر به و تکوشنا مجی دوام بکه پشت خفتنان گرسه گل بچپی کوتیلی لیان دروشمیان دست به مشه کرن دمشه دستران هاتن گوتن و کسند در دورن علاقه یک مزین نشاندان مش لبر آوایا که جه بداوی بو گرسه بگرندان گووند چار نیسانه پیروز کرن رخصتین نزیدیان جبو اندام نیبجه ینگرتی بانک کرن سازین جواکی نزیدی دهلگون ده سالوخه داخویانه اگدان داخویانه سازیان وحایه ده هجده آداری ده ارتش عراقی کمین دانین و شهروان جواک ازدی و بیرین
birindari girtin. Civanên hatine girtin ji bo parastina xaka Iraqê têkoşîn kirine û leşkerên dilsoziyên Iraqê ne nabe ku werin girtin. Saziya daxwaz kir ku şervanan hatine girtin demil dest werin berdan dayîkên şervanên girtî li ber navên da îstixbaratê ya li şengalê çalakiya nöbetê dan dest pê kirin. Çalakiya dayîkan di roja pêncemîn de devam dike. Li Brükselê Marsilyayê atölyeyên Zayên-perestiyê civakî hatin pêkanîn li paytexta Belçika Brükselê bi pêşkeya Tevgera Jinên Kurdistanê Belçika TJKB atölyeyê bi ser navê Zayên-perestiya civakî hate darxistin. Atölyê li navên de civakiya Tonnoyê hate pêkanîn. Li salona atölyeyê wêneyên Verîşe Muradî û Paxşan Azîzî hatin dalqandin. Di atölyeyê de Rojnamevan Gülistan îke ji Akademiya Jinolojiyê Necîbe Qarabaxê û endamê TJK'ye Medyabotan axaftin kirin. Piştî axaftinan Bêrîvan Turhan û Yeternaz strangotin. Li Fransa li bajarê Marsilya jî bi duruşmeya Zayên-perestiyê derbas bikin û hêviya azad ava bikin atölyê hatin pêkanîn. Yal Bingöl moderatörü rûniştinê kir û endama TJK'ye Jinda Ahmet, Rojnamevan Songül Ömürcan û endama Akademiya Jinolojiyê Elif Kaya axaftin kirin. Piştre li ser têkoşîna li hemberî pirsgirêk û li ser rêbazên çareserî nîqaş hatin kirin û biryar hatin girtin. Li Şamê taqîneke mezin hat kirin li gorî nûçê Ajansa Anhayê li gundewarê Şamê bi taybetî li herêmên Dîmas û Cemra ya duh bi şev dengê taqînekî xurt hat bîstin. Lê gorî şêniyên herêmê ev yek nîşaneya dewamkirina rêgeşeya leşkerî li herêmê ye. Derbarê mijarê de tu agahiyên berfire nehatin bidestxistin. Li peravê Muğlayê bota koçberan Noqyabê bû du kes jiyana xwe ji desta hat ragihand ku li peravê navçeya Muğla Fethiye bota lastik ku wê derbasê kiravên Yunanistanê bibe Noqyabê bû du koçber jiyana xwe ji destan tîmên ewlekariyê ji ragihandin ku di bota lastikê de 58 koçber rizgar kirine û du koçberan jiyana xwe ji destan û du jî birîndar bûne. Hat gotin ku birîndar rakirine xweşxaneya Fethiyeyê. Koçberên din jî birin Müdüriyeta İdareya Koçeyê Muğlayê. Özgür Özel dîsa weke serokê giştiya CHP hatin bijartin duh 21 nîjne awarteya CHP li navên da Çandê ya Nazım Hikmetê Ankarê hate pêkanîn. Özgür Özel dilîjneyê de dîsa weke serokê giştî hatin bijartin. Şaredarê navçeya Antalya Murat Paşa û parlamenterê berê Berhan Şimşek jî bû bernamzet li piştî destpêkirina kongrê awarte xwe ji namzetiyê paş tekişandin. Li kongrêde Özgür Özel axivî got em di rojekê dîrokî derin û gelek neheqiyê li vê partî hatiye kirin gel vê dibîne. Ev di heman demê de destpêka kampanya hilbijartinê ya CHP'ye. Ev bi zava dawiya desthilatdariyê ye. Di encama hilbijartinê de ji 1323 delegeyan 1276 dengê xwe dan. Özgür Özel 1371 denk girtin û weke serokê giştiyê CHP hate hilbijartin. Piştî kongreyê mîtîng hate pêkanîn. Heftemî Mîrîcana Şehîtiyek da Herekol ya Şanoyê dest pê kir. Mîrîcan bi pêşengtê tevgera çand û hunera demokratîka Mezopotamyayê komîna Şanoyê hate organîze kirin. Di çarçoya Mîrîcanê de duh komên Qamişlo û Swêda du şanoyên bi navê Parenoya û İcar hatin pêşkêşkirin. Di şanoya de balkişan li ser bandora fikra civakî ya li ser ciwan û dayîkên ku herdem daxwaza aştiyê dikin. Di navbera her du şanoyan de mamosteyê beşa şanoyê Ehmed Mekaretî bi ser navê stenografiya semînerek hat dayîn. Mîrîcan wê di 11 Nîsanê de bi dawî bibe. Belê goda jemen û çên serîs ve pêşkêşkirin ana xatire ve dembaş.
لشرنخی برنا داران لگرنا معدن و پتروله به سالان دروژه ویده یا. به برنا داران و کانن کومر معدن لگرنا پترول و پروژه این بنده